Nyob zoo ib tsoom niam tsoom txiv, tsoom kev phooj kev ywg thiab tsoom niam hlob txiv ntxawm tag nrho sawv daws. Hnub no kuv Suab Cua Channel los yog kuv Ntshaus Lis ho yuav npaj tau ib zaj neej neeg sab sij huam txaus ntshai los tham piav pem rau peb sawv daws tau mloog laug hnub laug hmo ua si. Zaj sab sij huam no nws muaj lub npe hais tias Tub Nyiaj tshuab raj kho siab hluas nkauj dab no tham. Yog li ntawd, kuv ho muab piav coj los mus tso rau peb mloog ua ke. Tab txawm tias kuv yuav piav tu ncaj tu ncua thiab kuv ho yuav piav tsis zoo los tsoom niam tsoom txiv tsoom kev phooj kev ywg ho zam lub txim pub thiab mog. Vim rau qhov hais tias zaum no yog thawj thawj zaug uas yog kuv Ntshaus Lis los mus hais sab sij huam los yog piav sab sij huam rau peb sawv daws tau mloog ua ke yom. Yog li ntawd, zaj dab neeg no kuj yog tus txiv ntxawm Vam Kaub, nws ho yog tus raug nyob rau ntawm qhov xwm txheej ntawm no, ces nws kuj ho yog muab tham rau kuv mloog, ces kuv ho muab tham rau peb mloog nyob rau saum YouTube, saum huab saum cua no rau peb sawv daws sib coj mloog. Yog li ntawd tej zaum muaj tej qho kuv yuav muab txiav, thiab tej zaum muaj tej qho kuv yuav piav tsis raug li koj ua tus txiv hlob los koj zam lub txim pub thiab yom. Yog li ntawd, koj ua txiv hlob koj kuj cia cia siab thiab koj kuj vam vam hais tias tej zaum kuv Ntshaus Lis los yog kuv Suab Cua Channel yuav piav zoo li koj piav, yog li koj piav, tab sis ho zam lub txim pub. Tej zaum muaj qee lo muaj qee nqe nws yuav poob tab sis ho zam lub txim thiab nawb mog. Thaum kuv piav koj zaj sab sij huam no lawm, ces kuv yuav tsis hais txog koj lub npe, kuv yuav hais xws li kuv yog koj lawm na. Yog li ntawd tsoom niam tsoom txiv tsoom kev phooj kev ywg thiab tsoom niam hlob txiv ntxawm sib coj mloog ua ke. Peb lub zos no ces nyob rau pob pem toj siab. Peb lub zos no ces txawm yog ib lub zos ntxhab ntxhab tag zog li. Kiag ntawm peb lub nrab zos ntawd txawm muaj ib txoj kev mus kiag ntawm peb plawv zos phua plhawv ntawd rau tom Hmoob lub zos lawm. Ces peb lub zos ntawd ces txawm nyob kiag rau tom ncauj ke uas los nram lub zos Nplog tuaj. Ces txoj kev tuaj nram lub zos Nplog tuaj, ces tuaj txog rau ntawm peb ntawd ces txoj kev loj phua plhawv hauv peb lub zos pais lawm. Kiag ntawm peb ntawd lawm nrad ces cov roob hav uas laug mus rau pob nram kwj ha kuj yog mus deb deb puag nrad lawm. Kiag ntawm qaum zos txawm muaj ib lub roob loj loj tag zog. Lub roob loj loj ntawd nws yog lub roob tav nqav, ces peb txawm nyob rau ntawm ib sab nplees roob ntawd. Ces lub caij ntawd ces peb nyuam qhuav los rau tom lub niag zos sab tod los, ces peb txawm los mus nyob rau qhov ntawd, kuj los yog los caum kwv caum tij nyob rau qhov ntawd thiab los mas. Ces los mus nyob rau qhov ntawd peb kuj yog nyuam qhuav los xwb, ces kev ua noj ua haus tej ntawd kuj yog caum cov kwv tij mus ua noj ua haus xwb. Ces lub sij hawm ntawd kuv txiv thiab kuv niam thiab kuv ob tug kwv, kuv ces txawm yog tus tub hlob, kuv lub npe ces txawm hu ua hais tias Tub Nyiaj ntag no. Ho kuv tus kwv ib tug ces hu ua Tooj, ho tus kwv ntxawg ces yog hu ua Hlau no na. Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd txawm yug tau peb peb leeg tub xwb. Ces kuv yog tus tub hlob ces hais ncaj kiag hais tias hauj lwm txhua tsav txhua yam yeej yog raug yus tshaj no mas. Ces lub sij hawm ntawd kuv txiv thiab kuv niam thiab lawv txawm caum cov kwv tij txawm mus ua ib lub niag xa nas nyob rau pob nram tus dej Nab Moim. Tus dej Nab Moim nrad no mas nws kuj tiaj tsawv tsawv thiab muaj tej qho kuj yog zoo ua liaj thiab. Ces los caum cov kwv tij nyob rau ntawd ces cov kwv tij kuj yog hais tias muab me ntsis liaj rau peb thiab no los mas. Ces kuv niam thiab kuv txiv thiab txawm coj peb mus ua ib lub niag xa nas nyob rau nrad, yug qaib yug npua thiab kuj ho yog mus ua ib lub niag me nyuam liaj nyob rau nrad. Ces peb mus ua lub niag xa nas nyob rau nrad, nyob kiag rau ntawm ntug dej kiag, ib niag tsem dej nkhaus Ces qhov niag ntawd peb hnub niag liaj ntawd ces nkhaus ib nyuag qho ces txawm yuav tab tom txaus ua ib lub niag liaj li pab mam li tsib rau laij. Ces thaum ntawd nyob rau pem yav toj siab no mas yog lub liaj twg yog ua li tsib rau laij ntawd xwb ces nws yeej txaus yus ib tse noj lawm thiab no na. Ces thaum ntawd peb txawm mus ua ib lub niag tsev xa nas nyob rau nrad zov qaib zov npua thiab kuj yog mus ua liaj nyob rau nrad. Ces yog li ntawd thaum lub caij tab tom hlais hlais nplej ntawd ntag, ces yus yeej paub hais tias yus yeej tshuab raj yeej tsis kho siab luaj twg thiab. Tab sis mas cov niam hlob niam ntxawm los yog cov txiv hlob txiv ntxawm lawv yeej tias, Ub, yus mas yeej txawj tshuab raj kho siab kawg kiag li thiab tiag. Lawv tus twg tus yeej hais li ntawd xwb, tab sis mas yus yeej paub tsis tau hais tias yus yeej nyiam nyiam qeej nyiam raj, nyiam nyiam tshuab ncas puag thaum muaj 8 xyoo los mus lawm. Ces tej raj los yog tej ncas los yog tej raj nplooj raj pum leb raj nplaim los mus rau tej qeej ntawd xwb ces yus yeej tshuab lawm thiab. Tab sis mas lawv tus twg tus yeej tias yus yeej tshuab laib zoo. Ces los rau lub caij ntawd tab tom yog lub caij hlais hlais nplej. Ces thaum ntawd peb yeej hlais hlais nplej, ces peb mov kuj tag lawm thiab. Ces kuv txiv thiab kuv niam nkawd txawm tias kom peb los pais tsev. Peb los pais tsev tso los mus xis ib qho txhuv los mus tuav ib qho txhuv pem zos, thiab kuj tuaj los mus pw li tau peb plaub hmo lawm thiab ces peb los mus saib tsev. Ces thaum ntawd kuv txiv nkawd muaj peb peb leej tub xwb ces lawv kuj yog hais tias hlub hlub peb no mas, lawv tsis xav kom peb nyob nrad es yam li tsis tau luag. Ces hmo ntawd kuv niam thiab kuv txiv thiab kuv thiab kuv ob tug kwv peb txawm los mus. Ces peb los pw pem tsev. Ces tag kis ntawd ces peb niam tais uas nyob rau lub zos thaum ub nws txawm xa xov tuaj hais tias, kuv niam tais lawv thaum ub ces lawv hlais nplej tsis tau tas li thiab. Ces li ntawd kom kuv txiv thiab kuv niam nkawd ho pais pab kuv niam tais nkawd hlais nplej li ib hnub tej ntawd es nkawd mam li los. Ces lawv kuj muab xov los li ntawd thiab no ces muab xov tuaj li ntawd. Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd thiaj li txiav txim siab hais rau wb hais tias kom wb ob tug kwv tij ib pliag kom tsaus ntuj. Yuav tsaus ntuj no ces kom kuv tus kwv Tooj nrog kuv tso, wb mus pub cov qaib thiab mus pub cov npua nyob rau nram xa das nrad. Ces wb txawm tias ua li ntawd los mas txiv thiab niam, ua li ntawd ces neb pais no ces ib pliag tso wb mam li pais pub qaib pub npua. Thaum ntawd kuv hnub nyoog twb yog muaj 16 xyoo tab tom nto nto hluas nraug ntag. Ces thaum ntawd kuv niam thiab kuv txiv nkawd thiaj tau pais pab peb niam tais nyob rau lub zos tom ub tod lawm. Ces kuv tus kwv wb ua tshais noj tsuag tsuag tag ces kuv txawm hais tias, Kwv Tooj, npaj tso coj me kwv hlau tso peb pais, tso peb pais nram teb. Tso niam thiab txiv nkawd txawm tias nkawd mus nrog niam tais lawv ua teb lawm los tshuav peb peb leeg thiab ces peb mus tso peb maj mam mus hlais nplej, tso niam thiab txiv nkawd los tso peb mam hlais no ces ob tug kwv ntawd txawm teb hais tias ua li ntawd. Ces peb noj tshais tsuag tsuag tag ces peb txawm los mus, peb txawm mus rau puag nram teb ntawd ntag. Ces peb mus txog nram teb, peb kuj yuav mus hlais hlais nplej ib hnub. Ces tsaus ntuj zuj zuag, tej me plas tau laub quaj zom zaws, cua tuaj txias zias, tej me nplej nrov zig ziag rau ub rau no xwb. Ces kiag rau ntawm peb ntug xa nas ntawd, ces txawm muaj tus dej nab moim txawm los kiag ntawd los mus. Tus dej nab moim ntawd no ces los rau pob pem lub niag tsua phij lib los mus. Lub tsua phij lib pem no mas kuj yog tus dej nab moim ntawd txhawv kiag ntawm taw tsua los mus. Ces yog li ntawd tus dej ntawd kuj yog loj kawg nkaus thiab, lub caij ntuj nag ces yeej yog hais tias hla tsis dhau no mas. Ces kiag rau ntawm peb ntug ntawd sab tid ces txawm yog ua hav txiv yeem lawv kuj yog mus ua teb noj mov noj, lawv ua teb pem nyob rau tid. Ces kiag ntawd rau sab tid ces kuj yog ua me nyuam hav txiv yees daim ntawd rau pog sab pem rau pog tim ub pog pem ub lawm. Ces hmo ntawd peb hlais nplej los txog ces twb yog tsaus ntuj tsawv tsawv lawm. Ces los txog kuv ob tug kwv nkawd txawm rov tawm ua hmo, ces kuv txawm muab cov npua qhauv do tsuag tsuag coj los mus pub tej qaib tej npua ua ntej thaum yuav pw. Ces kuv muab do tsuag tsuag tag, ces kuv txawm hais tias rau kuv ob tug kwv hais tias, npaj ris tsho tso peb mus da dej tso, da dej tso ib tsam uas rau qhov no ces no no lawm ces peb tsis xav da dej lawm. Ces peb txawm sib yaum pais da dej. Pais da dej, peb peb kwv tij txawm pais da dej tsuag tsuag tag, ces peb los txog. Ces los txog ces tus kwv Tooj txawm muab cov niag zaub coj los mus txhem, coj los mus ua kua roj rau peb haus, cov niag zaub ntsuab. Ces kuv tus kwv Hlau ces nws kuj nyob hauv tsev thiab, kuj thaum ntawd nws tsis tau paub dab tsi thiab, tab tom yog uas pab mam li 10 xyoo ham yog 11 xyoos no xwb thiab. Ces thaum ntawd kuv da dej tag ces kuv txawm tawm plaws hauv tsev tuaj. Ces hmo ntawd qaim qaim hli, hmo ntawd yog hmo xiab 15 ntag no na. Hmo ntawd hmo xiab 15 los yog 16 ntawd ntag, lub hli qaim qaim loj loj tag zog li. Zoo nkaus li tim tej ntuj deb sab tid ces txawm pom dawb paug cuag li pom kev thiab, tab sis mas yog hmo ntuj. Tim pob ntseg mloog rau pog tim tej ntsaws hav, hnov plas toj lub quaj ua zom ua zaws. Hnov tej me kab cij lij kab txiag ziam quaj zom zaws ntawm tej kaum vaj kaum tsev tuaj. Ces mloog puag pem tej me kaum hav los kuj yog hnov tej me plas koom kuem quaj zom zaws pem tej pem tuaj xwb thiab, kho siab. Ces kuv txawm nkag plaws los hauv tsev, ces kuv txawm los mus muab kiag lub raj, kuv lub raj pum lib, lub raj xyoob qeeg ntawd, kuv txawm muab kiag lub raj ntawd coj los mus tshuab kiag, tshuab kiag ob peb zaj tag nrho xwb. Rov qab pib tshuab kiag zaj thib peb, tshuab kiag zaj thib peb tag nrho ntawd ces ua cas kuv tseem tshuab tshuab xwb ua cas kuv lub raj txawm tawg no phom no ntawm kuv qhov ncauj lawm. Ces kuv txawm xav tias npab yog ua li cas ne. Ces kuv txawm tias, Tooj, Tooj. Kuv tus kwv Tooj txawm tias, Dab tsi os? Koj tuaj nraum no seb. Ces nws txawm khiav khuav tuaj rau nraud, kuv tias, Ub, ua cas kuv tshuab tshuab raj cas kuv lub raj tawg nws kuv qhov ncauj yuav ua cas ne? Ces ub, yog ua cas txawv luaj li no ces kuj tsis paub dab tsi thiab ces peb txawm cia li los hauv tsev. Ces los hauv tsev los noj hmo tag kuj yog rau hmo noj, zaub siav ces kuj yog rau hmo rau peb noj tag. Ces thaum ntawd yeej yog qaim qaim hli kawg nkaus, tej duab hlis tuaj nraum zoov tuaj ces yeej yog ci rau tej qhov tsev ces yeej cuag li hnub tuaj, qhov tsev ces yeej ntsa vus ntsa vus tuaj xwb. Peb yeej yog tawm lub me teeb roj av uas thaum ub tej zaum teeb roj av mas nej yeej yuav paub zoo yom. Lub teeb roj av no mas yog yuav cov roj kaj xuas, cov roj av ntawd coj los mus tso rau ces muab rau lub hwj ces muab ib tug hlau daus ua tus teeb xeeb ntawd thiab muab ib co pam tseeb ntawd coj mus ua tus teeb xeeb ces daus rau hauv ces rau ciaj ces pheej cig luj li tab tom pom pom kev tsawv tsawv. Ces thaum ntawd peb kuj noj hmo tag, ces peb tseem pw. Thaum ntawd nyob rau yav toj siab no mas yeej tsis tau muaj vij tsa li. Ces tsuas yog kho chaw kuj yog muaj tej niag lev qub lev ntuag ntuag, thiab kuj yog muaj pam vov thiab. Ces muab pua chaw tsuag tsuag ces peb txawm pw. Ces kuv tus kwv Tooj no ces nws tuaj sab npuab phab ntsa, ho kuv tus kwv Hlau no ces nws yog tuaj nruab nrab ho kuv ces kuv txawm tuaj pem rooj txag pem no. Ces ua cas peb tab tom pw ntawd, cua tuaj ntxuj ntxiag, cua tuaj txias zias, tej kab zauv quaj zom zaws ntawm tej kaum tsev tuaj, tej me kab txiaj ziam quaj ua qoj qees ntawm tej kaum vaj kaum tsev thiab taw vaj taw tsev tuaj. Ces peb txawm pw, pw hmo ntawd ua cas kuv pw kiag ib pliag ua cas tsaug zog looj hlias kiag, ua cas kuv txawm ua yog toog, ua cas ib tug hluas nkauj txawm los kiag nram hav dej nrad los ntag. Tus hluas nkauj ntawd mas nws hnav cev khaub ncaws dawb dawb no, hnav cev khaub ncaws dawb dawb zoo zoo nkauj. Ces thaum ntawd kuv ua yog toog xws li kuv tseem nyob nraum qab tsag, ces nws los ncaj qha nrad los ces kuv txawm xav tias ua, ua cas ib tug hluas nkauj lam los nrad los ne? Los yog nws tuaj mus dab tsi los ne? Cas tus hluas nkauj no kuv tsis kheev pom dua li, kuv txawm xav li ntawd. Ces nws txawm ncaj qha nram hav dej nrad los, ces teb nrad los txog ntua rau ntawm kuv. Ces nws txawm cia li hais rau kuv tias, Tub Nuj, ua cas hmo no koj yuav tshuab raj kho siab ua luaj? Kuv nyob nyob rau ntawm no kuv yeej kheev hnov koj tshuab raj, koj tshuab raj zoo kawg nkaus no rau kuv. Ces kuv txawm tias, Ub, tus muam, kuv twb tsis kheev pom koj thiab, kuv twb tsis kheev paub koj, ua li cas koj ho paub kuv thiab koj ho kheev hnov kuv tshuab raj no yuav ua li cas? Ces nws tias, Kuv nyob ze ze ntawm no xwb os tus nus, kuv nyob ze ze rau ntawm no xwb. Tej zaum koj yeej tsis pom kuv tab sis kuv yeej kheev pom koj. Peb yeej kheev ua noj ua haus ua ke, ces peb yeej sib ntsib mus mus los los. Ces kuv txawm nug tias, Es yog li ntawd koj nyob ntawm no no es koj nyob rau qhov twg no tus muam? No ces nws txawm taw tes kiag rau sab tim ntug dej sab tim ub. Sab tim ntug dej sab tim ub no ces txawm muaj peb ib tug txiv hlob ib lub liaj nyob rau tid thiab. Tab sis mas nws taw tes ntawd no mas yog taw tes rau ntawm qaum liaj rau pem cov hav zoov lawm. Ces nws hais rau kuv tias, Peb nyob rau tid ne. Kuv txawm tig loo ntsia no ua cas ho muaj ob peb lub khaub tsev rau tid tiag. Muaj ob peb lub khaub tsev nyob rau tid. Ces kuv txawm tias, Ub, peb twb tuaj nyob ntev ntev rau ntawm no ua cas twb ho ceev tsis pom nej cov tsev no, ua cas hnub no koj hais ntawd kuv ho pom nej cov tsev nyob rau tid? Ces nws txawm tias, Peb nyuam qhuav los tau ib ob xyoos no rau tid xwb os, es peb nyuam qhuav tsawg tsawg yim xwb es tej zaum nej thiaj li tsis pom xwb. Ces txawm sib tham ntawd ntiag li ntawd ces nws txawm nug kuv tias, Ua li ntawd tus nus es koj lub npe hu li cas? Ces kuv txawm tias, Kuv lub npe hu ua Nyiaj no. Ces nws, Zoo siab tau paub koj. Yog koj tsis xav li cas no ces koj rov qab tshuab raj rau wb mloog. No ces kuv txawm nco dees txog hais tias, Ua tas zoo nkaus kuv tshuab raj ces lub raj twb tawg lawm. Kuv txawm tias, Kuv lub raj twb tawg lawm es kuv thiaj li tshuab tsis laib rau koj. Yog tias tag kis neeg kis tej ntawd yog tias kuv tseem es txua laib raj dua no ces kuv mam ho tshuab rau koj mloog. Ces nws txawm cev kiag ib lub raj zoo nkaus yog ib lub raj tiag tiag. Lub raj ntawd no mas kuj zoo nkaus li kuv lub thiab. Ces nws txawm, Koj tshuab kuv txiv lub no rau wb mloog as. Ces kuv txawm tias, Ub, koj muaj raj thiab los? Lub no yog kuv txiv lub na. Ces nws txawm muab kiag lub raj cev kiag los rau kuv. Ces kuv txawm tuav nkaus ces kuv txawm tshuab. Kuv tshuab kiag ob peb zaj tag nrho, kho siab zim rau nws mloog tag nrho xwb ces nws, Ob, koj tshuab raj zoo kawg kiag li os. Ces dhau qhov ntawd ces wb pib sib tham los mus. Wb sib tham ua npau suav ces yeej cuag li sib tham saum nruab yeeb no lawm thiab. Nws yog ib tug zoo zoo nkauj, caj so nciav, plhu soob xais, hais lus luag ntxhi, nws lo lus ces hais rhais rhi ntawm cov me pom hniav tuaj rau yus mloog lawm xwb. Nws cov plaub ntev ntev cua tuaj ntxuj ntxiag, plaub yav lub li, zoo nkauj hnav cev khaub ncaws dawb dawb. Ces nws txawm pib nug kuv thiab nws txawm tham rau kuv hais tias yog li ntawd ne kuv ho puas tau muaj hluas nkauj. Ces kuv txawm teb rau nws hais tias peb nyuam qhuav los xwb ces tsis tau muaj hluas nkauj. Ces nws txawm hais tias yog li ntawd ces cia nws ua kuv ib tug hluas nkauj. Ces kuv txawm teb tias yog li ntawd ces tau kawg. Dhau qhov ntawd ces wb txawm pib sib tham ua nkauj ua nraug, sib tham yam lom zem xauv npo. Ces sib tham ntev ntev ces nws txawm hais tias, Eb, kuv tuaj nrog koj nyob nyob ib hnub no lawm thiab, twb yuav tsaus ntuj ces kuv pais tsev. Ib tsam kuv niam thiab kuv txiv nkawd pais teb los ces lawv ho cem cem kuv thiab kuv ho tsis tau ua hauj lwm hauv tsev thiab ces lawv cem cem kuv thiab ces kuv pais tsev lawm es tag kis tej ntawd tso kuv mam ho rov qab tuaj nrog koj tham ua si. Ces kuv txawm xav tias, Ab, yog li ntawd ces ua li ntawd los mas, koj mus ces mus thiab, yog li ntawd ces koj kav tsij pais ib tsam koj niam thiab koj txiv nkawd cem cem koj. Ces kuv txawm xav tib hauv nruab siab hais tias, Ces yog li ntawd cia kuv sim saib seb nws mus tsev li cas tuaj li cas. Ces kuv ntsia ua twb zoo ntsia, thaum ntawd ces yus yeej nyob hauv dab ntub npau suav lawm xwb. Ces kuv yeej ua twb zoo ntsia, ces nws mus kiag ntawm peb qab tsev xa nas ntawd. Ces nqis ntawd ces ntawd ntawd rau nrad ces muaj ib txoj kev loj du du rau nrad. Ces nws txawm taug kiag txoj kev ntawd rau nrad ces mus txog ntua nram tus dej Nab Moim nrad ces nws txawm hla dej rau sab tid, ces mus sab tid ces mus dhau ntawm peb tus txiv hlob lawv lub liaj, ces mus rau pem lawv ob lub tsev ces kuv ntsia ntsoov ces mus nkag kiag rau hauv tsev lawm. Ces dhau qhov ntawd ces kuv txawm cia li tsim dheev los. Kuv tsim dheev los thaum ntawd ces twb qaib twb qua qua lawm, twb yuav kaj ntug, lub hli ces twb qaij nroos lawm. Cua tuaj ntxuj ntxiag ntawm tej qhov tsev tuaj tias zuj zias. Tej me kab cab sab cab sab niab ntawm tej qhov tsev sawv ntxov tsees, lub caij ntawd yog lub caij lawv laim nplej, sawv ntxov tsees tej me qhov tsev sam lwg taws, tej me kab cab sab sam lwg taws ntawm tej qhov tsev, tej me kab txiaj zias quaj ua zom ua zaws ntawm tej taw vaj taw tsev tuaj. Tig pob ntseg mloog rau pog tim tej, tej me plas tau laub saub ua zom ua zaws. Twb yuav kaj ntug, me noog dub quaj ua zom ua zaws yuav kaj ntug, qaib los kuj quaj qua thiab. Ces rau qhov ntawd kuv txawm sawv tsees los mus rauv taws los mus ua tshais. Ces kuv txawm los mus ua tshais rau peb noj. Thaum ntawd ces zoo nkaus li nws lub suab lus thiab zoo nkaus li nws lub ntsej muag nyob nrog nraim hauv kuv lub hlwb tsis ploj li lawm. Thaum ntawd ces kuv yeej xav lawm hais tias kheev lav nyob rau saum neej no tsis yog dab ntub npau suav, es yog hais tias muaj ib tug hluas nkauj zoo nkauj tag npaum li ntawd es ho los mus tham yus li no, ntshe yuav txiav txim siab yuav li lawm lauj. Yus yeej xav li no lawm thiab. Ces hmo ntawd kuv niam thiab kuv txiv nkawd kuj yog hais tias nkawd pw tom peb niam tais nkawd lawm, ces nkawd kuj tsis los. Ces tsuas peb pab kwv tij peb kuj yog los mus pw nram xa nas nram no. Ces kaj ntug ntawd peb sawv daws kuj yog ua tshais noj tsuag tsuag tag, ces peb kuj los mus hlais nplej, hlais hlais nplej, tsaus ntuj zuag kuv niam thiab kuv txiv nkawd mam li tuaj txog. Ces nkawd tuaj txog, ces hmo ntawd kuj yog tsaus ntuj lawm, ces peb kuj ua hmo noj, ua hmo noj tsuag tsuag tag ces txawm pw, thiab txawm cia li tsis nco qab tham txog tus npau suav no rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd. Ces hmo ntawd kuj yog hais tias rov qab npau suav pom nws tuaj thiab. Nws tuaj txog thaum ntawd, kuv ho yog npau suav hais tias kuv ho nyob nram teb es kuv hlais nplej nram teb. Ces nws kuj tuaj nrog kuv nyob, kuj yog tuaj nrog kuv hlais nplej, tuaj nrog kuv tham nyob rau nram teb. Kuj yog sib tham sib tham sib tham sib tham, tham ua nkauj ua nraug. Ces sib tham yeej yog sib tham zoo xws li yog ua nkauj ua nraug lawm xwb. Ces kuj ua rau yus lub siab qaug lais thiab ua rau yus cia li nco nco nws tag zog li lawm. Ces rau qhov ntawd ces kuv niam thiab kuv txiv lub caij ntawd, ces peb muab cov nplej kuj yog tias hlais tag kuj yog muab pawv kuj yog muab ntaus. Dhau qhov ntawd los ces yeej yog npau suav pom nws los txhua txhua hmo txhua txhua zaus, yeej yog hais tias los nrog yus sib tham ua nkauj ua nraug. Sib sib tham ntawd ces yeej yog hais tias ua nkauj ua nraug. yeej npaj nplis nyob saum neej no lawm. Txoj kev sib hlub los yeej muaj ib yam nkaus li saum neej no lawm thiab. Ces ua rau kuv cia li nco nco nws, nco coj tus hluas nkauj niaj hmo los ua npau suav ntawd rau kuv. Ces nws yeej hais rau kuv hais tias, wb sib paub li no xwb, nws yeej tsis tau xav kom kuv niam thiab kuv txiv nkawd paub hais tias nws yog leej twg. Es yog li ntawd kom kuv txhob qhia hais tias nws yog leej twg rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd. Es yog hais tias lwm hnub yog hais tias nws ho nyiam kuv thiab kuv ho nyiam nws thiab, es yog sib hlub sib tso tsis tau tseg lawm, es nws yuav kuv, ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd mam li paub hais tias nws yog leej twg no kom kuv txhob qhia. Ces yeej yog hais tias yus nyiam nws lawm, ces yus yeej tsis qhia hais tias yog leej twg. Ces dhau qhov ntawd ces yus yeej tsis qhia li. Thaum ntawd ces hais cov lo lus tag hais tias ntshe yus tus plig yeej mus rau, feem mus rau dab sab lawm thiab. Ces thiaj li ua rau yus tsis nco piav txog tej xwm txheej no rau yus niam yus txiv li. Ces ua rau kuv kho kho siab lub caij ntawd, lub sij hawm ntawd los rau thaum yuav noj peb caug. Ces ua rau kuv kho kho siab tag zog li, kuv kuj tsis pom qab yuav ua li cas. Tab sis mas pom kev no ces tsis ntsib lawm, tsis npau suav lawm ne, tsis pw lawm. Tiam sis yog hais tias tsaus ntuj koj pw kiag ces yeej pom nws yeej nrog mus rau ub rau no, npaj nplis saum neej no kiag thiab ntag. Ces ua rau ib lub sij hawm ntawd kuv kho kho siab, kuv kuj yog hais tias mus qhov twg txoj kev twg ces yeej xav hais kwv txhiaj yeej hais kwv txhiaj thiab, yeej yog qwv nplooj thiab, yeej yog muab tej suab raj, suab raj nplaim, suab puv leb, suab raj puv leb ntawd coj los tshuab ua txoj kev daws yus txoj kev kho siab xwb. Ces lub caij ntawd ces kuv yuag yuag lawm, kuv yuag yuag, rau qhov tias kho kho siab ces yus cia li yuag yuag yus cia li daj ntseg lawm. Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd kuj tsis paub txog thiab, ces nkawd kuj xav tias ntshe yog yus khwv khwv es yus yuag yuag lawm xwb. Ces muaj ib tug niam pog, ces nws txawm tuaj hais rau kuv niam hais tias, ua li cas tus niam pog ntawd ho npau suav pom kuv, hais tias muaj ib tug hluas nkauj los mus coj kuv, es kuv hnav ib ce khaub ncaws dawb dawb nrog tus hluas nkauj ntawd lawm. Es kom tus niam pog ntawd tuaj hais rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd, es kom kuv niam thiab kuv txiv nkawd kuj ho txhob ua siab deb thiab, es kom nrhiav neeb nrhiav yaig los mus saib kuv los mus kho kuv. Ces thaum ntawd kuv niam thiab kuv txiv nkawd mam li nco ras nco txhawj txog kuv. Ces nkawd mam li nrhiav neeb nrhiav yaig coj los ua neeb saib ua neeb kho rau kuv, ua neeb saib kuv. Ces ua neeb saib kuj yog hais tias hu peb ib tug txiv hlob tuaj ib thaj neeb saib kuv. Ces peb tus txiv hlob ntawd kuj yog hais tias, nws kuj hais tias ntev ntev lawm ntshe kuv niam thiab kuv txiv nkawd tsis tau ua neeb kho kuv, es ntshe kuv tus ntsuj plig muaj ntsis tsis tsawv lawm, es kom nkawd nrhiav ib thaj neeb coj los ua neeb kho kuv thiab. Ces lub caij ntawd tab tom yog lub caij xa xa nplej yuav los noj peb caug ntawd, tab tom yuav xa cov nplej los mus tso rau hauv txhab, nqis rau txhab ces yuav noj peb caug. Ces thaum ntawd kuv tus hluas nkauj kuj yog hais tias kuv npau suav kuj tsis yog hais tias los tuaj tuaj li yav tag dhau los lawm. Nyob nyob kuj mam ho npau suav pom ib zaug. Thaum npau suav pom ntawd ces nws quaj quaj rau kuv lawm, nws quaj quaj rau kuv tag zog lawm. Nws hais rau kuv hais tias ua li cas nws twb nyiam kuv tag npaum li no, es yog ua li cas kuv tseem yuav qhia rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais tias yog nws wb sib tham thiab. Nws quaj quaj rau kuv tag zog lawm. Kuv kuj hais tias kuv kuj tsis tau qhia thiab, tab sis peb muaj ib tug niam hlob es ua npau suav li no li no rau kuv. Es peb tus niam pog hlob ntawd hais rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd, qhia rau kuv niam kuv txiv nkawd xwb. Ces nws quaj quaj tag zog, ces nws txawm nug kuv ib los hais tias, ua li ntawd ne, yog li ntawd kuv puas nyiam nws? Ces kuv txawm teb tias kuv nyiam koj kawg, kuv nyiam kawg. Yog li ntawd nws txawm tias li ntawd ces kuv puas kam yuav nws? Kuv tias kuv kam kawg. Ces nws txawm hais tias, yog li ntawd ces cia nws wb mus sib yuav. Thaum nws hais li ntawd kuv tseem tab tom hais tias yog li ntawd ces tau loo tias wb sib yuav, yuav los yuav tau kawg. Ces thaum ntawd kuv tab tom sawv tsees, yuav sawv tsees nrog nws mus ntawd, ces ua cas kuv txawm hnov kuv niam lub suab hu kuv tom qab tuaj tias, me tub Nyiaj, me tub Nyiaj, txawm hu li no. Ces kuv txawm tig loo tig mus ntsia rau kuv niam na, ua cas kuv cia li hnov dheev los lawm. Ces thaum ntawd twb yog kuv niam nkawd tsa kuv sawv ua tshais. Ces kuv txawm tsa es kuv tus tub, kuv tus kwv Tooj sawv nrog kuv ua tshais. Ces nws txawm sawv nrog kuv ua tshais, wb txawm ua tshais noj tsuag tsuag tag ces kuv pib xav. Ces kuv xav tias yog ua li cas ne, cas zoo li no tuaj li no ne. Thaum ntawd yus tseem hluas, ces yus yeej tsis paub txog dab tsi li. Ces thaum ntawd rau los rau thaum ntawd ces kuv cia li rov qab kho kho siab tuaj lawm. Ces peb kuj yog hais tias lub caij ntawd ces kuj yog hais tias mus muab cov nplej nqis txhab tas. Ces muaj ib hmo kiag ntawd, ces peb los mus rau pem tsev pem no na, ces tsaus ntuj zuag, tsaus ntuj kiag. Ces hauv peb lub zos ntawd ces kuv txawm muaj ib tug phooj ywg, nws lub npe hu ua Tsua, yog cov txheem kwv tij neej tsa Hmoob Thoj. Tus npawg Tsua ntawd no mas nws kuj yog nyiam nyiam tshuab qeej thiab los yog tshuab ncas tshuab raj, ces nws wb yeej sib sib qhaub, ces nws wb yeej kheev nyob ua ke los mus. Ces hmo ntawd ces nws los teb los lig tsawv, ces hmo ntawd kuj yog qaim qaim hli lawm thiab. Ces kuj yog hais tias nws los lig tsawv ces nws txawm tuaj pem kuv, ua cas aub ces tom tsib qees nram peb qab zog los. Aub tom tsib qees nram peb qab zog los, ces nws txawm poob siab nthav, ces nws txawm nyaj tsis muaj dab tsi thiab, tej zaum hmo no qaim qaim hli, es tej zaum aub yuav pom tej niag nplooj tim tej co aub lam tom xwb. Ua cas nws tuaj txog ntua rau ntawm txoj kev ncaim pem peb, ua cas zoo nkaus li txawm pom ib tug neeg dawb lias mus kiag nce kiag ntawm peb txoj kev rau pem peb. Ces nws txawm xav kiag tias npab, ua cas peb niag phauj ntawd ua cas nws mus dab tsi los ua cas tas no nws mam los thiab ne? Ces nws txawm khiav nrov nroos los. Ua cas nws khiav nrov nroos los rau pem peb tsev, ua cas tus ntawd cia li los pheeb ais kiag rau ntawm peb ces kaum tsev lawm. Ces txawm los pheeb ais kiag rau ntawm peb ces kaum tsev qhov ntawd ces txawm cia li sawv tib tug dub nciab rau qhov ntawd tab sis mas nas ces khaws ncaws dawb dawb. Ces nws txawm los txog ntua qhov ntawd ces nws txawm kuj yog tsis tau paub dab tsi thiab no mas, tsis nco qab ntshai thiab no mas. Ces nws txawm los txog ntawd ces nws txawm los hais kiag tias, Phauj, koj mus dab tsi los na? Cas koj mus dab tsi los lig luaj thiab na? No ces ua cas kuj tsis teb, ces pom kiag mus ob ruam ntawd tom ntej rau tom qab peb lub qab khav, ces cia li pawg tod lawm. Ces nws txawm hu rau kuv tias, Npawg Nyiaj, Npawg Nyiaj! No ces kuv thaum ntawd kuv twb looj hlias lawm. Ces kuv hnov dheev los ces kuj yog kuv tus npawg tsa tsa kuv. Ces kuv tus npawg tsa tsa kuv li ntawd ces kuv txawm sawv tsees, ces qhib qhov rooj kiag ces, Koj tuaj los Npawg Tsua? Ces nws tias, Tuaj kawg. Ces nws los kiag hauv tsev ces muab qhov rooj kaw kiag rau lawm ces thaum ntawd aub tom tsib qees rau rau no. Ces npawg Tsuas txawm hais rau kuv tias, Npawg Nyiaj, ua li cas qhov xwm txheej no yog mus txawv tag npaum ua cas hmo no aub tom tom li no ne? Cas ua rau kuv tsis tau luag. Ces kuv tias, Tsis muaj dab tsi, tsis ntshai dab tsi os. Tej zaum tej hmo no qaim qaim hli, aub pom tej nplooj xyoob nplooj noog co aub lam tom xwb. Ces kuv tus npawg Nyiaj txawm hais tias, kuv tus npawg Tsuas txawm hais tias, Ua cas puag ta kuv tuaj txog nram kev ntawd, txoj kev ncaim los rau pem nej pem no, ua cas kuv pom ib tug dawb lias nce hlo txoj kev los rau pem nej pem no? Ces kuv txawm xav tias ntshe yog koj niam mus dab tsi los li li, mus nram tus kwv tij los los yog mus tham lus dab tsi los li li. Ces kuv txawm khiav nroos nroos caum kiag uas los rau pem tsev pem no, ua cas los txog ntawm nej ces kaum tsev ntawd, ua cas nws cia li nres ntawd, ces kuv noog ua cas nws tsis teb kuv, kuv xav ntshe koj niam no. Kuv noog ua li cas nws ho tsis teb kuv, ces nws cia li mus ob ruam tau ntej cia li pawg lawm. Es cas qhov xwm txheej no cas mus txawv tag npaum yog ua li cas? Ces thaum ntawd ces kuv mam li pib ntshai, kuv plaub hau pib xob lawm. Ces kuv tias, Ab, npawg Tsuas, txhob hais tej niag lus ntawm ko yog tsis tau luag. Kuv niam thiab kuv cov kwv lawv twb tsaug zog tas lawm. Kav tsij tsaug zog, tsaug zog tso, muaj dab tsi tag kis wb mam li tham dua. Ces kuv txawm hais li ntawd ces wb txawm pw lawm. Ces looj hlias ntawd ces looj hlias kiag qhov ntawd, ces laij kiag hais tias ntshe yus xwm kab ncej dab ncej qhuas kuj yog pov hwm pov yawm zoo zoo. Es hmo ntawd laij kiag hais kiag hais tias nws los coj thiaj li tsis tau kuv no xav yom, tsis tau yus. Ces hmo ntawd kuv txawm ua yog toog kuv txawm pom hais tias muaj ib co neeg, kuv tus hluas nkauj yuav los mus saib kuv, txawm muaj ib kem zoo nkaus kem ib lub laj kab. Es txawm tus hluas nkauj yuav los mus saib kuv, ces muaj ib co neeg tsis kam li lauj. Ces ua kuv tus hluas nkauj quaj quaj tag zog. Ces rau qhov ntawd ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd txawm ua neeb kho muab kuv tuav tseev tag thiab muab kuv hloov dua npe tshiab, thiab rau qhov ntawd peb ua cim qoob nws noj tag. Ces kuv niam thiab kuv txiv thiab peb muaj ib tug txiv hlob nyob rau sab teb chaws Amelikas, ces nws kuj yog hais tias xa nyiaj los mus yuav av nram nroog rau peb los mus nyob rau nram nroog lawm. Ces rau qhov ntawd ces thiaj li qhov xwm txheej li no thiaj li muab los mus xaus piav xaus li no lawm xwb. Ces tham rau ib tsoom tub hluas thaum nyob rau yav toj siab, ces tsis zoo lam yuav tshuab qeej tshuab raj ntuj teb tsaus ntuj nti, los yog tej hmo qaim qaim hli, es tsis zoo lam tshuab tej niag qeej los yog tej niag raj nplooj los yog raj pum leb raj nplaim li ntawd na. Ib zaug no yus los yus mam li paub txog hais tias thaum tos khuav muaj tej xwm txheej li ntawd, los yog hais tias yus tshuab raj ces luag tej laus thiaj hais tias poj ntxoog los mus kos, es lub raj thiaj li tawg ntawm yus lub qhov ncauj. Yog tias thaum yus lub raj tawg ntawm yus lub qhov ncauj lawm ces tej poj ntxoog ntawd nws kuj los mus qaim tau yus tej ntsuj, ces thiaj li muaj xwm txheej tej no. Ces li ntawd thiaj li ho muab tham los mus rau ib tsoom niam tsoom txiv los yog tsoom kev phooj kev ywg sib cog mloog thiab sib cog paub txog. Ces yog li ntawd kuv Ntshaus Lis los yog kuv Suab Cua Channel kuv ho muab tham rau peb sawv daws tau mloog. Tab txawm tias kuv ho tham tsis tau zoo thiab kuv ho tham tsis tau lom zem xws li luag lwm leej lwm tus los nej ho zam lub txim pub thiab sib coj qhia thiab sib coj hais, kuv thiaj li yuav paub kawm mus li yav tom ntej. Yog li ntawd thov ua tsaug rau tsoom kev phooj kev ywg nej lub sij hawm uas los pab txhawb nqa kuv los yog los mus mloog kuv piav sab sij huam neej neeg no thaum pib mus txog ntua rau thaum xaus tam sim no. Vam thiab cia siab hais tias sawv daws yuav ntsib kev noj qab nyob zoo, ua dab tsi los kom tau dab tsi raws li lub siab xav xwb. Peb mam li ho sib coj mloog mus rau lwm zaj tom ntej. Yog li ntawd thov ua tsaug ntau.